Ongomnye wabazali, ongumzali welinye lamaxhoba, othi ke yena kuzawuthi asinike uba kwenzeka ntoni. Ndiyaxolisa ke ngobuso bakhe, akazukwazi uvela njengoba sisazi ke isehlo esi kwabanye abantu abakabikho ready ubana bakwazi umelana nabantu malunga nengxaki yabo. Kodwa ke umzali yena uzawuthi asinike ubana kwenzeka ntoni emntwaneni wakhe. Nikela kuwe ke mzali. Enkosi mama, ndiyabulela ngalo mbuzo. Ndigulelwa ngumntana, ndimthathe umntanam ndidibane nomama okuthiwa nguMadlamini. UMadlamini ke ndicele uncedo kuye kuba umntana ndim. Athi uMadlamini kum uzawundithatha andise emntwini acinga into yoba nguye ongandicedayo asebenzisana naye. Senza i-appointment, sahamba nefemeli yam sayotsho kwaQongo. Xa sifika phana safika wachaza ke, wamchaza wamchaza wamchaza, ugqiba kwakumchaza sabhatala, esithi uza kumnceda. Emva koba ethe uza kumnceda. Kwabanye abantu abathe behlelwa into efana lena yakho baye bavala umlomo, ungathini ubhekisa kubo ukwenzela into yobana nabo bakwazi ukukhupha bafikelele kule ndawo nawe ude wabe kanti ufikelela kuyo? Like ukhona umntu omameleyo ngoku and feel like uyafuna naye ukuthetha. There's uconstable oseKing ophethe ezi cases zakhe zonke. I think it's best nje ndimnike isigama lakhe so that if you go to any police station uyazi ubana uzofuna yena, like ufune yena because nguye ophethe ezi cases. Igama lakhe ngu-Officer Gyala as an investigating officer, nguye ophethe zonke ii-cases zakhe. So if uyi-victim and you feel like ufuna uthetha, there are channels, whether uzothetha as uvula icase or uzothetha as ingqina to abanye abantu. And imedia thina kwenzele le case ibe strong and to say no more, ayiphinde yenzeke into enjeyana, and for us to set an example yoba if you're still out there and you're still doing this thing, it's high time you stop because we're coming out for you. Sizokulanda noba ungumfundisi, noba ungumama uatshi, noba uyintoni na, noba you a sport person, but we are coming for you. Yenze uyazi ubana neyiphi na intsha nalo usuku layo lotshayiswa yimoto phaa endleleni. Phambi kwam ke ndinosisi othi ke ulelinye lamaxhoba lomhlekazi ke lo kuthethwa ngaye apha ngaphakathi, okwangomnye ke ongugogo naye. Ndiyakuxolisa ke kubabukela ubana akazukwazi yena uvela ngaphambili ekhamereni kubana esithi ungomnye wamaxhoba kwaye ngakhange akwazi ubana aye ngaphambili ayovula ikheyisi, kodwa ke uthi unomdla wokubana aninike abantu into yokubana yena ulixhoba kuba kutheni. So ungazixelanga nje sisi wam amagama akho, khawucacisele nje ababukeli into yokubana kwenzeka ntoni kuwe. Molweni babukeli emakhaya. Ndiyenye ii-victims because ndaya to consult and then wathi ke utata omdala in order for him to perform le nto ndandiyele phayana. Funeka ndise echibini, not ichibi ke ndilaziyo mna, kusemanzini. Okay, fine. It was on a Friday ke, bandifowunele ubana makuhambe namhlanje echibini. Sihambe ke nyhani, kuyiwe, kufikwe, sidibane eKing. My boyfriend yandidropa eKing, afike andithathe. Ndibuze ubana bapha abanye abantu emotweni. Kukho abantwana bayi-two abangamantombazana. Omnye she was about 13 or 14, and then omnye wayephinda ukuya phayana picking up from incoko, probably she was 20 or 25. Sihambe, sifike, siye kwindawo kuthiwa kuseQuzini, indlu le yakhe iseQuzini, and there was also a guy phayana who was his right hand man. Ndalibala ke igama lakhe. Sifike phayana, xa ufike phayana ufike usezweni ibranti ebomvu ifakwe iyeza. Andiseli ke mna, so yiyo loo nto leyo yabuzwa, and then kwaphinde kwathi mandiyisele futhi, and as much as bibuya ikhona ezoshiyeka kwisystem. Okay, yashiyeka ke. Kwathiwa masikhulule, kwathathwa iifowuni zethu, but mna fortunately ufika kwam ndaye ndayisenda ilocation, and for some weird reason xa ufika phayana uyayiluza inetwork, but andazi ke kwenzeka kanjani, but ndayisenda ilocation. Yafunyanwa ke kule ndana ndisendela kuyo. Sahlala, kukho ii-rooms phaa, I cannot say bana zingaphi na, but kukho lena yakhe ke that work as main bedroom, and then kubekho ezinye rooms. Sasepareyithwa isuka kwethu, kwathathwa iifowuni zethu, zathathwa with the guy lo wayephayana, wayethi uzositshaja, wahamba nazo. Ndafakwa kwi-main bedroom and I was so concerned uba kutheni le nto ndifakwa kwi-main bedroom. Okay, ndabunamsebenzi, kwathiwa masikhulule ke, ndakhulula. I was not aware, and automatically xa sosele laa nto you lose yonke into oyaziyo. Andiyazi, kuvele kube mnyama, like sort of uyablackoutha or, but ikhona into eyenzayo kwisystem yakho ngaphandle kobutywala, uba butywala, but the medicine lilodwa ikhona into eliyenzayo. And shem, for the first time ndiyaqala uyithethela nasekhaya yaziwa, so that's why ndingakuvelwa. Yeah, so ndayisela, wandisuma ke shem bethuna, but ke I said okay, fine, caba ke kunyanzelekile uyenzeke, sebenzise kwecondom ke, because kucacile uba yinto kudala uyenza lena, so let's use a condom ke for man ingene, iyangena mos, iphume, like you know ubana yintoni right, yintoni wrong. But that moment in time ndayitsho mna ngokwam ubana ndicela ke sisebenzise okwecondom. Wayahamba wayoyithatha icondom, wayifaka, wandireyipha la, and the following day wandinika amanzi, ndahlamba, sahamba, and it was so tense endleleni throughout. Wayodrop esitishini, ndahamba, ndagoduka, and that was it. Zange ndaphinda ndaya, ndathini, ndathetha. I actually shut it down the whole day. To me it doesn't exist up until the day I saw le post yale nto. That's when ke ngoku I decided ubana no man, this thing has been going on for ixesha elide, so bangaphi abazovictimizwa ngohlobo nami endivictimizwe ngalo? Yes, I might be strong enough mna mhlawumbi, I don't know, but for abanye abantu abangazukwazi. And I believe mna ubana wonke umntu ophayana kulaa yadi know exactly ubana what is going on phayana. A reason for me ubana nditsho, it's because I have friend phayana engomnye womntana wakhe. Ndamxelela ubana utata uthi masiye echibini, wathi yena no, don't go there, and mna mos I was like okay, uthi masiye, so mhlawumbi there's something ekufuneka yenzekile phayana okanye siye emanzini and yonke loo nto leyo. Wathi no, she persisted ubana mandingayi, but nam ke I was so blinded and andiyazi, mhlawumbi nantse ndibanjwe ngekhemi, I don't know, okanye yayi-curiosity kum, I don't know, but I ended up going and it ended up happening to me. So yeah, that's what happens ke echibini ke. So if you're a victim and you're out there, please do reach out, because kudala isenzeka. It's high time ngokubana siput a stop to it, and neither thina bantu said it has happened to me to put a stop to it. Thank you. Le. Ecaleni kwam ke ndinosisi ophuma yena kumbutho we-ANC, naye olapha ke ngale mina namhlanje, ozawuthi ke yena aqale azichaze amagama akhe ungubani. Mna ndinguPamela Mtshizana, ndihlala kwa-17, ndimele Young Women ne-Women's League ngoba sithe sawuva ukhwelo singabantu bakaKhongolose sava kamnandi, ngoba kaloku singabanye siyagula, sizawufuna uyoncedwa, asizukwazi uyoncedwa nguye, siyamoyika umntu ongutata. Abantu abangootata bayadlala ngamalungelo ethu, bayawanyhasha, abawaboneli ntweni. Ngoku sizonika i-support. Besisonke siyazi into yobana kwizimo ezinjengasi abantu bamane besiza ngaphambili kwaye basifumane i-support. Eyona nto ndicinga ubana nicinga emveni kwesi sehlo sala maxhoba, njengokubana echazwa njengamaxhoba amancinci, ithini indlela eninosebenzisana ngawo nala maxhoba emveni kokubana bephumile kwezi nkundla zakamantyi, nikwazi uthetha nabo ningumbutho we-ANC? Singumbutho we-ANC asizukwazi ukuthetha naye ngoba sinyanyile, sikhathazekile, singabantu abatsha. Kuphakamisa iflegi sithi phantsi ngale nto yenzekayo kubantu abangootata. Masiqineni, sibheke phambili, sinike i-support kumntu wonke ongumama, ungumntana, ungumntu omtsha. Xa kuthiwa umntu omtsha kwenzeka into, masiphumeni ngobuninzi sonika i-support. Bendicela ukubuza ke sisam, njengokubana ingabantwana aba bancinci, ithini indima enizothi niyidlale for ukuncedisana nabantwana emveni kwesehlo esinje abathe bajongana naso? Thina siyi-Young Women siza kuya kwabantwana abancinci, siyohlala nabo, sithethe nabo, sibabonise izingozi ukuba zithini na, sibanike i-support, ngoba omnye umntana akakwazi ukuthetha. So thina sizawunika i-support, sithethe nabo, sibonisane nabo uba masenze kanje ukuze kube right, masenze ngolu hlobo ukuze sibheke phambili. Sizabanika i-support, sibabeke phambi kwethu, sibanike as oosista bakhe, as iifemeli zakhe. NdinguBishop uLungile Alfred David, ongu-chairperson we-Moral Regeneration Movement yalapha eBuffalo City. Enkosi, mfundisi wam. Njengoba mfundisi wam ubonakala nawe ungomnye wabantu abazawuxhasa kule mini yanamhlanje ithe yaorganayizwa ngamagqirha, njengoko ke wena kuphuma kwezakalizwi, ithini i-support eniza nayo kule sesehlo senzekileyo? Singabefundisi ne-Moral Regeneration Movement siyayicondemna esi sehlo senzekileyo with strongest terms, sisithi umfundisi ngumntu ome endaweni kaThixo. Nikhumbule ukuba iperpetrator le iligqirha iphinde ibe ngumfundisi. Andikwazi ke uwathethela amagqirha, but abefundisi ndingakwazi uwathethela. Umfundisi akulindelekanga uba angayenza into enjena. Sidane kakhulu sesi senzo atyholwa ngaso, kangangokuba ukuba bekunokwenzeka sivakalelwa kakhulu zii-victims ezizibone sezigaxeleke kwesi senzo. I am told ke also ukuba zikhona eziye zivela ecaba nazo zithi zalufumana olu xinezelelo. Thina singabefundisi asihambisani naloo nto, sisitsho strong ukuthi umthetho mawudlale indima yawo ebonakalayo. Siza kuba nawo ke kakhulu amazwi okuthetha xa ikhothi imfumene uperpetrator enetyala. Sizakwazi ke ngokuthetha gabalala uba yintoni emalele kwenziwa ngumfundisi xa efumeneke kwizityholo ezinje. Mandibulele ke mfundisi wam. Bendizawucela ke mfundisi uzama ukucacisela nje njengoko ke nina ke nimele kweli cala lezenkonzo, kwaye abantu bathi bokudibana neemeko ezinjena zokuthi ke babe zii-victims babalekele kwezakalizwi, nicinga into yokubana ke ngoku lukhona uncedo abanethemba lalo lobana bangaphinda balufumane xana bethe bahlukunyezwa, xana ungumfundisi lo wenze esi sehlo? Lukhona uncedo abalufumana. Uzukhumbule kaloku uba kwayiBhayibhile ithi asingabo bonke abathi Nkosi, Nkosi abaya kungena ebukumkanini bukaThixo, ngabakwenzayo uthanda kukaBawo. Kwa the same Bible says lumkelani iingcuka ezombethe uboya begusha. So masingafi befundisi ngumntu omnye, malingazaliseki elaa lizwi lithi isizwe sithiwa ngumntu omnye. Nothi sonke befundisi asinothemba ebantwini. Abantu mabazijule ijacu beze kubefundisi bazofuna uncedo. Igama lam nguVeliswa Mpambane, ndiphuma kwibutho lamagqirha elibizwa ngokuba nguChosi, which are custodians of holistic operations and spiritual systems. Ndicela ubuza ke sihlobo, njengobana ke ngoku ngaphakathi beniphuma ngaphakathi kubonakala into yobana nizele le kheyisi imasikizi ethe yenzeka kubantu ababonakala bebancinci kakhulu, kwaye abantu abangamanina abathe ke badidimazwa lelinye ke lamagqirha. Ngoba seningena ngaphakathi, zithini ezona zinto enibonayo into yobana ikheyisi lena ihamba ngokwale ndlela mhlawumbi nicinga kufanele ihambe ngayo? Ikheyisi iyathembisa ngoba sifumanisa from i-administration yecourt into yokubana namhlanje izawuvela kwi-regional court for the first time. So ithi loo nto ichaza ubunzima bekheyisi. Sibazisile ke iinkundla zalapha eMdantsane into yokokubana akhona amanye amaxhoba avelayo. Should there be a need yokokubana kufunwe ezinye ii-witnesses, bayamkele ke loo nto. Ngoba ekhona amanye amaxhoba ke, angaba la maxhoba nithetha ngawo ngamanye amaxhoba angamagqirha athe avictimizwa ngutata lungaphakathi? Injalo ngomntana. Ecaleni kwam ke ndinosisi ophuma kwa-UFF omele ke icala le-GBV. Uzawuqala ke azazise. Ndicela uzazise ke sisi amagama. NdinguDimakatso Jonas kwi-GBV desk, ndilapha kwi-EFF. Sisi wam, emveni kwesehlo esivakalayo esenzekileyo ingakumbi ke kule ndawo sukuyo yase-BCM sokuthi kuhlukunyezwe abantu besifazane, ingaba ningumbutho we-EFF nina le nto ifike kuni nayithatha njani? Singulo mbutho we-EFF, ithe le nto yawufika kuthi sayithathela phezulu kuba singulo mbutho we-EFF siyalwisana nokuhlukunyezwa kwamanina, siyalwisana nokuhlukunyezwa kootata apha phandle. Ndiye ndafumana i-call, usisi aba ngusisi Nosi, ufumana kwam le call ndabe ndingekayiboni kuFacebook, ndikhawuleza ngo ndayongena kuFacebook. Khange isihlale kakuhle singulo mbutho we-EFF into yoba kuhlukunyezwe abantu, behlukunyezwa ngumntu esithi ngumfundisi, behlukunyezwa ngumntu esithi uligqirha. Yonke le nto yenziwa ngulo mntu sijonge thina siyi-EFF masiprotectwe nguye, kuba ezi zigaba ndizibalileyo kwezi zinto azenzayo ibimele uba sikhuselwa nguye. Siswam, ke ngoku ningumbutho i-EFF kuyabonakala sekwenzekile, kwaye nokuhlala kwindawo esihlala kuyo kubonakala kunokothuka kakhulu sesi sehlo. Ingaba lithini incedo nicinga uba nizawuza nalo ukuncedisana nala makhaya athe angamaxhoba walo mntu? Singulo mbutho we-EFF siza kuzama ukuncedisana nala makhaya athe angamaxhoba walo mntu. Singulo mbutho we-EFF siza kuzama ukuya kula maxhoba, sihlale phantsi sithethe nawo. Siwanike isapoti kangangoko sinako, apho sifikelela khona sibancede khona. Njengokubana kuvakala ke, siswam, into yokubana amaxhoba lana, yonke le nto yenzekileyo yenzeka kumntu ungumntu oligqirha kwaye abe kanti ungumfundisi. Ingaba ithini umlomo eninothi niwubhekise ezinkonzweni kuye nakwamanye amagqirha, into yokubana emveni kwesehlo esinjeni, into yobana bangabonakali nabanye bexinizeleleka okanye beyinxenye yesehlo esifana nesanamhlanje? Singulo mbutho, le nto sizawubhekisa kumagqirha nakubefundisi, kuba le nto ixhaphakile kakhulu kubo ukwenza le nto. Sizawucela umbutho wamagqirha uzame ukumkhupha lo mntu as i-traditional healer. Sizawucela nakwiinkonzo zimkhuphe lo mntu kubo, kuba banintsi abefundisi namagqirha abonyelisa elantuka, abonyelisa abefundisi, abonyelisa necawa. Siza kuyilandelelela ke singulo mbutho we-EFF, sizihamba ezi ndawo zamagqirha necawa, into yoba ngaba ukhutshiwe na, angaphinde athathe inxaxheba kwezi zinto. Masingavumi sisirhuqa endabeni, masime, masime. Ngugama kamswapitha ubenyoka msiyeka ngubholokoqosha mthatha ngundayela uhlamba ngobubende kungumushuphanga iphethwe kwaDlamini, uDlamini waphethwa kaQhudeni kwinkundla yakarhadebe mavathulane. Enyanizange ndibhanqo, bahlekazi, ngoku asoze ndivume isidima sam sirhuqo edakeni. Umntalala avuka athi ndiyinto. Masingavumeni, singavumeni. Masicamagushe. Ndingumamtshawe gama, ndinguMeriba wakwaBhokolo kaBhistoli. Ndiyinyanga emveli apha eBuffalo City. Ndingusekela chairperson eprovinsini. Silapha kule nkundla yamatyala ngomnye umhlekazi onyangayo esimaziyo sonke apha eBuffalo City. Umfongazi apha eBuffalo City uziwa zii-province at large, apho apha angasuka khona. Silapha ke ngoku ngenxa yesenzo sakhe asenzileyo esokokuba siva kukho umntwana amdlwenguleyo, ngumntana lowo umncinci ebesengumntana esikolo. Xa siyilandelela ke le nto ke ngoku sizinyangi zemveli, sifumanisa uba iikheyisi zakhe zesize zokukwenza kubi ziyile phaa kuma-20. Ngoku asiyazi ukuba masithini, uba kaloku sizinyangi zemveli singabantu abanyanga phucukileyo, noko asinyangi ngemizantsi. So sizothi makhe kume unyanga ngomzantsi kubantu abangoodade abazinyangi. Sizokuthi alikho iyeza elifakwa ngetotosi emntaneni oyintombazana, noba ngumntu ongumama nakakade, alikho iyeza elifakwa kanjalo. Umntu nomnika ke lo yeza ayofakwa ngumyeni wakhe kwakhe. Le yenzekayo thina zinyange zemveli asihambisani nayo, sizochitha loo nto ke ngoku ke. Thina asizanga apha sizothi thina zinyange zemveli makaphume. Sithi umthetho mawuthathe indawo yawo. Okokuba funeka egwetyiwe umthetho, makagwetywe ngumthetho. Kodwa kuloo nto yonke thina sizinyange zemveli asihambisani nezinto ezinjengesi sehlo sehlileyo camagwini. Malenu, njengabantu abaziinyangi zesintu, lichaphazeleka kanjani kuyo yonke le nto yenzekileyo? Msasazi wam, ndichaphazeleka kakhulu. Into yoba yenziwe ligqirha lilinye, kuthiwa yenziwe ngamagqirha, yile nto ke ngoku sibangela uba thina siphakame. Asizuphakama kulena yakhe yodwa, besiphakamile kwekaKondile ngapha eSarah Baartman, saya phaya. Kukho isitsho sesiXhosa esithi isizwe sifa ngomcingo omnye. Yabona ngoku thina igama lethu lobunyangi bemveli okanye lobugqirha lidakisekile, lirhuqeke kakhulu edakeni, camagu. Ama utata ke ngoku lona, njengobana echazwa ngale ndlela achazwa ngayo, emveni kwayo yonke loo nto uzophinda akwazi usebenzisana mhlawumbi nani manyange abantu abanyanga ngemveli? Mhlawumbi nizokwazi uphinda nisebenzisane naye emveni kwaso sonke sisehlo? Camagu, sasazi, asizukwazi. Umntu onamanyala akangeni endlini yakwagqirha. Yile nto xa ubuya emngcwabeni funeka ufike uhlambe ngeentelezi. Yena siyazi uba sathi ufuneka ehlanjwe ngantoni na ke, kuba esi sehlo asenzileyo silibali elibi endlini yakwagqirha, camagu. Mandibulele kakhulu, gogo, ngexesha lakho. wam, asahlanganisene amagqirha, umbutho we-ANC, umbutho we-EFF kunye nabefundisi kwaye nabahlali abakwi-surrounding areas zalapha eMdantsane. Bayatsho ke ngazwilinye njengoko besalinde iingxelo zangaphakathi ecourt malunga nale case bayihambele namhlanje. Bayatsho ke ngazwilinye bathi phantsi ngokuhlukunyezwa kwabantu besifazana, kuba le nto kudala iqhuba. Bathi ngoku kwanele, umthetho mawubonakale udlala indima yawo ukusindisa abantu abangamanina kuhlukunyezwa. Kuzo yonke le mikhuba yakhe, ngoba kukho abantu abonakeleyo ngaphakathi, sonakele ngaphakathi, ngoba emva kokudlwengula awuphinde ubuye ube nguwe, awuphinde ubuye ube nguwe naninina. Kubuhlungu, wonwabile yena nenkosikazi yakhe nabantwana bakhe, namakhosikazi wakhe nabantwana bakhe, wonwabile nefemeli yakhe. Uyasitshambazela into yoba ufuna ibheyile. Ufuna ibheyile njani? Ufuna ibheyile njani? Yinkitha yabantu, abanye babulela abantu. Lo mntu lona ubabulele nasemiphefumlweni ngaphakathi. Abanye bazi they are just the moving graves, abanye abantu bazizidumbu nje ezihambayo, abanye abantu ngenxa yakhe. Kubuhlungu, kodwa ndiyabulela xa ndibona abantu abangaka, ngoba ngoku at least sikhona isitephu esithathiweyo. Mhlawumbi nomthetho uya kuthatha indima yawo, ngoba amapolisa akwi-payroll kaQongqo. That is why iikheyisi zakhe zingahambi nje kangangokuba kwipolice station esasiye kuyo siyovula kuyikheyisi, asicenga amapolisa athi ze ningayicimi ke, ngoba abantu bayaza bazovula iicases apha, bathi agqiba baphinde bazicime. Ze ningayicimi nina. Sathi asizuyicima ngoba sonakele, kubuhlungu kuthi. Noba angasithreatisha athi uzasibulala ngezulu, akazusenza nto, singoba ke thina zange siyimamele loo nto thina. Kubuhlungu mntanam, kubuhlungu kakhulu. Indoda endala engakaya ezifosayo ebantwaneni babantu. Mandibulele kakhulu kumama ngexesha lakho, njengoba sibukele ke babukele umama ethetha njengomzali womntana olixhoba, kwaye ebonakala engonwabanga kakhulu ngokwasemphefumlweni, edandatheke kakhulu nalapho ke. Kodwa ke isithi uyabulela kwinkxaso yecommunity, iistakeholders zonke zokuhlala kunye namagqirha akhoyo kule ndawo. Enkosi kakhulu. Sibuya pha ecourt ke ngoku. Njengoko benditshilo ndathi iyababutyhithala into yoba sihlale apha kungabikho mntu wethu pha. Sifike kuqhutywa phaya, kodwa ke ingxelo endiza nayo yithi umtshutshisikazi okanye umtshutshisi ongumama ochophele eli tyala ucela ukuzikhulula kulaa tyala, ucela ukuzikhupha yena pha etyaleni, ngoba esithi uyazana nomhlekazi lo, ucinga uba mhlawumbi ingahamba hambe loo nto ifuna umchaphazela. Then ke ngoku ityala limiselwe i-23, which is this coming Friday. Kuzawubhalwa ileta kubhalelwe kumtshutshisi omkhulu ukuze umtshutshisi omkhulu akhuphe umtshutshisi ozawuchophela ityala likaMr Qongqo, kodwa ke uzawugcinwa eluvalelweni injalo. Camagwini ke bantu abadala, yingxelo esifumanayo leyo. I think elethu kukuthi lena isinika ixesha elaneleyo into yokokubana simobilizeni, sibe baninzi ukodlula oku, sizovala le court, uQongqo angaphumi. Lixesha elaneleyo wokubana sisayineni ipetition kwiindawo ngeendawo. In fact, ndiyacela singahambini singayibhalanga ipetition. Eyokuqala, inyathelo lethu lokuqala, nabasuka kwizigqeba ngezigqeba siyacela bafike bamobilize, bazosayina ipetition, yongeze kuleyo esizawuthi ke ngala 23rd siphinde siyihambise kumtshutshisi ozabe ehlelele echophele elaa tyala. Thina siyavuya, amanyanga akhulumile, athethile xa esehla as accuser from ityala, ngoba kaloku ibizawuba yi-conflict of interest athi emazi aphinde abe against yena. Ithi loo nto ebezazicompromisa, makehlu right. Kusho ukuthi izihlwele zenu zisebenzile, zamenza abe nonembeza phakathi, makehle. Sifuna umntu ozayichophela kakuhle le case because ii-victims zininzi ezizangaphambili, and sizawuthi make sure ubana he rots in jail. We are going to make sure ukubana justice is served on behalf of amaxhoba. So siyacela intsebenziswano bethunani kuzo zonke ii-stakeholders ezikhoyo nabahlali ukususela namhlanje uyotsho ngala 23rd. Simobilizeni, sifikeni ngobuninzi bethu apha, singawayekeni esithubeni amaxhoba, ngoba umama senimvile imbilini yakhe ephalaza kuni okokubana bona oko babengcungcutheka ukususela kulo nyaka kupheleyo. Ndisitsho nje ndinabantu abasuka from 13 14 years ago abangamaxhoba aloo tata. In between that, ithini loo nto? Mangaphi amanye amaxhoba kulaa 14 years in between up till now? So ndiyacela bethunane, this could have been your child. Mhlawumbi omnye wabantwana benu naye ufela ngaphakathi, uyawufumana isibindi ngobona umzali ephakama eyilwela athi mama nam. So ndiyacela, what happens to umzali, inimba mayenzeke. Nabantu abangootata, ndiyabulela bethunani ngokuphuma, ngoba yonke le nto yenziwa ngegama lenu, mhlekazi, yenziwa ngegama lenu nizii-leaders, yenziwa ngegama lenu ningabelaphi bemveli. So ndiyavuya ngaske kufike kukho ke ngoku nge-23rd more male ezizii-leaders ezizawuba lapha, kuphakame bona, ibe ngabo abathetha apha, akhe oomama bakhe bathathe i-back step. Siyacela bethunani, thokozani. Sizamile ke udibana nefemeli eyomntu olapha ngaphakathi ongumtyholwa ekuthiwa ke nguMr Qongqo, nalapho ke khona besinesicelo sokubana naye ikwazi ukuzokuthetha on behalf of ezi zityholo zibekwayo, kodwa ke ifemeli itshilo yathi okwanamhlanje ayizukwazi ukuzothetha phambi konondaba, kodwa ekuhambeni kwexesha bayathembisa into yokubana xa basebekhululekile bazokwazi ukuthi bazawuziphendulela.